Andorang so hujaha turpuk jamita di acaranta di bagasan tingki on, parjolo pasahatonnami tabe tu hita saluhutna, jala hamauliateon ni rohanami sian sude pimpinan ni hurianta HKBP, na boi huwakilhon hami di bagasan tingki on di tongatonga ni acaranta na mansai arga di bagasan tingki on. Sude hita ruas ni huria, parhalado dohot naposo ni Tuhanta, na marpungu di inganan on di ibadah penutupan tahun oikumene inklusif. Mulai sian dakdanak sikola minggu, adong do manang na piga nangkaningan huparrohahon, remaja, pemuda, ama, ina, sahat ro di lansia, rap dohot angka naposo ni Tuhanta. Tung dihamauliatehon rohanami do kehadiran ni sude angka pangula na gok tingki di tongatonga ni distrik on, bielfrou, guru huria, diakones, jala angka amanami, inanami pandita resort, na sempat hupantau hami nangkaningan. Adong do dison amang Pandita Kotler Siagian, amang Pandita Darwin Sihombing, amang Pandita, inang Pandita Kori Lumbantoruan, amang Pandita Bernard Siagian, amang Pandita Jungjung Sibarani, amang Pandita Aldemak Simanjuntak, inang Pandita Tiurlina Manurung, inang Pandita Nelly Hutasoit, amang Pandita Togar Banjarnahor, amang Pandita Marudut Sihombing, amang Pandita Ertinius Napitupulu, amang Pandita Ulima Lumban Gaol, amang Pandita Jerry Aruan dohot amang Pandita Ramses Manurung. Ra adong na so sempat terpantau hami. Na tong manguluhon angka ruas ni huria di tongatonganta di bagasan tingki on. Tung dihamauliatehon rohanami do kehadiran dohot kepemimpinan ni inang ketua PPD, inang Honni Simamora, rap dohot sude hubereng punguan ni PPD ma, apala na gumodang ro di bagasan tingki on. Jala koormuna i angka inang luar biasa, sangat indah, sangat menggelegar, hira suara-suara surgawi. Hira na diboan hita tu surgo ate. Boha hita asa marholong ni roha di bagasan ngolu on. Las roha tong di kehadiran ni angginami amang ketua PPND Geraldo Hutabarat rap dohot angka naposo bulung distrik on. Songon i do dohot secara khusus di kehadiran ni angginami ketua konferensi naposo bulung, dao hian nasida ro sian Sibolga, i ma si Yoel Rizky Sinaga. Ndang ala na marga Sinaga ate. Alai memang nasida do ketua ni naposo bulung HKBP mulai di bagasan partingkian on. Songon i do di amanami amang sekretaris distrik na bekerja keras terus, amang Pandita Indra Hutauruk. Jala secara khusus ma panitia na bekerja keras di tahun oikumene inklusif, godang angka kegiatan dipatupa nasida, jala sonari ma puncakna na niuluhon ni amang ketua umum panitia Insinyur Ronald Naibaho. Ndang dison ra amang i ate ala sibuk marhobasi. Oh, dison do. Oh, dison do. Ya. Luar biasa di kepemimpinan ni amang on. Alai tarlumobi ma di amanami amang Preses Henry Napitupulu, Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh, naung manguluhon distrik on saperiode on mansai uli jala godang menyelesaikan angka persoalan-persoalan jala menginspirasi di tonga-tonga ni distrik on, songon i do dohot tu angka distrik na asing nang huria na asing. Godang angka pencapaian-pencapaian, tarlumobi ma di tahun oikumene inklusif naung mardalan mansai uli di bagasan tingki on. Saluhutna ma hita na marlas ni roha di angka punguan termasuk ma nangkaningan koor sian Sri Gunting. Tong do luar biasa koormuna i, angka inang. Sangat menyentuh. Jala secara khusus ma koor sian Ama Immanuel ate, sian HKBP Simalingkar. Sangat indah, luar biasa. Songon i ma dohot angka sude na so hagoaran sada-sada na mambahen tung gok las ni rohanta di bagasan tingki on, andorang so digohi marhite hata ni Tuhanta na naeng sitangihononta di bagasan tingki on. Hupasahat hami ma tabe, horas dohot mauliate sian sude pimpinan ni HKBP tu distrik on, tu amang praeses dohot tu sude keluarga besar HKBP Distrik 10 Medan Aceh, sian Ompu Ephorus, amang sekretaris jenderal, inang kepala departemen diakonia, amang kepala departemen marturia, dohot sian hami kepala departemen koinonia, rap dohot inang boru Sitorus na rap dohot hita di bagasan tingki on, hupasahat hami ma horas ma di hita saluhutna. Hujaha ma hata ni Debata, i ma na gabe ojahan di tahun oikumene inklusif, jala na gabe ojahan di partangianganta di bagasan sadari on, acara penutupan, acara puncak tahun oikumene di Distrik 10 Medan Aceh. I ma na tarsurat di Mateus bindu 5 ayat 45. Alai hujaha ma ayat 43 sahat ro di ayat 45. Di bagasan hata Indonesia didok songon on. Kamu telah mendengar firman, "Kasihilah sesamamu manusia dan bencilah musuhmu." Tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Karena dengan demikianlah kamu menjadi anak-anak Bapamu yang di sorga, yang menerbitkan matahari bagi orang yang jahat dan orang yang baik, dan menurunkan hujan bagi orang yang benar dan orang yang tidak benar. Di hata Batak didok, holong ma rohamu di donganmi, hosom ma ia musum. Alai ahu do mandok tu hamu, holong ma rohamu di musumuna. Tangiangkon hamu ma angka na paburuburu hamu, asa tung gabe anak ni Amamuna na di banua ginjang i hamu. Ai dipabinsar do mataniarina tu angka parroha na jahat nang tu na bonar. Diparo do udan tu parroha na tigor nang tu na geduk. I do sahatna. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hari ini adalah hari yang dijadikan oleh Tuhan. Marilah kita bersukacita di dalamnya. Ari on do na jinadihon ni Jahowa. Marlas ni roha jala marolopolop ma hita disi. Ia ale Jahowa, sai manumpak ma Ho, ia ale Jahowa, sai Ho ma mambahen manjadi. This is the day. Secara khusus bagi HKBP Distrik 10 Medan Aceh yang mengadakan acara penutupan tahun oikumene inklusif, acara puncak tahun oikumene inklusif. Dan kita berkumpul lintas generasi dan lintas jemaat, lintas resort yang ada di distrik ini untuk bersyukur, bersyukur kepada Tuhan atas semua yang terjadi di distrik ini. Secara khusus dalam tahun oikumene inklusif. Hari ini adalah hari untuk memuji, memuliakan Tuhan atas segala kebaikan-Nya. Hari ini adalah hari bagi kita untuk bersama-sama merayakan pekerjaan-pekerjaan Tuhan yang menakjubkan yang telah terjadi di distrik ini. Hari untuk merayakan anugerah-Nya yang tak terhitung, yang terjadi selama tahun Oikumene Inklusif 2024 ini. Dan jika kita menghitungnya, menghitung anugerah Tuhan satu per satu, kita tidak akan mampu menuliskannya. Tidak cukup waktu untuk menyaksikannya. Sesungguhnya Tuhan bekerja dalam hidup pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, jemaat lepas jemaat, resort lepas resort yang ada di distrik ini, dan program distrik yang luar biasa. Tidak akan mampu kita menghitungnya. Seandainya kita flashback, kilas balik di bulan Desember tahun yang lalu, mungkin kita tidak akan bayangkan betapa besar dan banyaknya yang telah terjadi di distrik ini. Tetapi anugerah Tuhan memungkinkannya. Tuhan memakai amang inang, saudara-saudara, setiap orang, mulai dari yang kecil sampai yang tua, Tuhan pakai, dan Tuhan pakai secara luar biasa. Warga jemaat yang memberikan hati, memberikan pikiran, memberikan waktu, semua pengurus-pengurus ini, panitia-panitia ini, memberikan waktu, memberikan uang, memberikan pikiran, memberikan hatinya, hidupnya untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Demikian juga kita saksikan pekerjaan berat, pekerjaan besar dan berat yang ditanggung, yang dipikul oleh jemaat-jemaat, oleh resort-resort yang ada di Distrik 10 Medan Aceh ini. Dan secara keseluruhan, Tuhan telah melakukan pekerjaan-pekerjaan besar. Mission accomplished. Kita saksikan bahwa Tuhan telah memakai Distrik 10 Medan Aceh ini untuk menjadi berkat bagi jemaat-jemaat, bagi resort-resort, bagi distrik-distrik, termasuk yang ada di luar Distrik 10 Medan Aceh ini. Melalui komitmen, kesetiaan, dan kesungguhan semua hamba Tuhan, parhalado, dan jemaat untuk menyukseskan sentralisasi keuangan HKBP ini. Atik beha adong na so umbotosa, Distrik 10 Medan Aceh, termasuk juga kontributor yang mensupport banyak jemaat dan distrik di HKBP melalui sentralisasi keuangan HKBP. Jadi pilihanmuna i angka amang dohot inang, ndang holan tu na ringkot di huriamuna i. Ndang holan na ringkot di distrik, di resortmuna i. Ndang holan na ringkot di distrik on, alai na ringkot di angka huria dohot distrik na asing di tongatonga ni hurianta HKBP. Alani i patut dohononta, praise the Lord. Terpuji ma goar ni Tuhan i. Mauliate Tuhan, ai diparar Ho hami pasauthon lomo ni roham. Tuhan bekerja melalui saudara-saudara semua tanpa terkecuali untuk menyukseskan program-program di jemaat, di resort, di distrik, bahkan di hatopan HKBP. Alani i patut hita mandok mauliate. Mandok mauliate ala ni habalgaon ni Debata. Mandok mauliate do hita manongtong boi masa revitalisasi kantor distrik HKBP 10 Medan Aceh na taresmihon bulan Desember taon na salpu. On pe angka na patut sihamauliatehononta. Jala molo tabilangbilangi dope angka amang dohot inang, ndang habilangan. Basabasa ni Debata do i. Songon nidok di Kidung Jemaat i, bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu. Berkat Tuhan satu-satu hitunglah. Kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Jadi, taetong-etong denggan basa ni Debata na mambaen longang rohanta. Mangetong, menyadari dan mengakui berkat Tuhan akan membuat kita terkagum-kagum. Dan apa yang kita lakukan ketika kita terkagum-kagum adalah bersyukur, bersyukur, dan bersyukur. Maka kita akan mengatakan seperti ungkapan pemazmur, "Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan segenap batinku memuji, memuliakan nama-Nya yang kudus." Denggan situtu do i. I do na pinatupa ni angka na porsea. Denggan situtu do mamuji Debata, Jahowa na sun timbo, na sai tongtong basa, basa di roha ni angka na porsea, basa di panandaon ni angka na ra mamilangmilangi angka denggan basa ni Debata di bagasan ngoluna. Manongtong do denggan basa ni Jahowa di parnidaan saulak nari. Manongtong do denggan basa ni Jahowa di parnidaan ni ganup na tutu situtu porsea di Debata. I do sada kualitas unik dan istimewa dari orang percaya, dari orang yang benar. Jala na porsea, na tutu situtu porsea tu Tuhan i, sai diuji on do marnida hinauli, hinadenggan, jala hinabalga ni pambahenan ni Debata di ngoluna, dohot di keluargana, dohot di punguanna manang komunitasna. Songon on do sikap manang attitude ni na porsea. Songon hamu ma didok roha. Songon sikap dohot attitude-muna ma, sikap dohot attitude ni na porsea. Parrohahon tingki marende ma hamu nangkaningan, luar biasa do. Uli-uli do suaramuna. Ndang holan parkoor nangkaningan. Baik sian Sri Gunting, PPD, dohot sian Ama Immanuel Simalingkar. Alai tingki rap marende pe hita sude tabo-tabo do. Ndang huboto alani tabo ni musikna ate. Mantap bo musik i memang nangkaningan. Dohot song leader ate. Alai gabe hurasahon nangkaningan hira na sude do hami na di bagas na di inganan on nuaeng jago-jago marende sude. Uli-uli suara i. Songon suara ni parsimalingkar nangkaningan na mandok mangidohon, tung unang tadingkon ahu ale Tuhan, tung unang pasombu ahu, alai tiop ahu ale Tuhan, boan ahu tu surgo, sonang ahu di ampuanmu. Mansai uli. Alai unang ma jolo Igor sonari ate. Unang i jo Igor sonari dibuat tu surgo. Pos do roha, sude do hita boanonna tu surgo. Diparade Tuhan i do inganan di hita. Alai unang ma jolo sonari. Terlalu buru-buru. Kita semua masih dibutuhkan di dunia ini untuk menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Tung torop hita di bagas on, di inganan on. Pola ndang siat nangkaningan inganan, jala deba ingkon di luar. Alai anggo di surgo i, inganan na pinarade ni Tuhan i, godang do inganan di hita. Pos ma rohamuna, i do didokkon Tuhan Jesus. Godang do inganan di surgo i, di inganan ni Ama i, i do na naeng siparadeonku di ganup angka na porsea. Alani porsea ma hita, di tingkina sude do hita masuk tu inganan hasonangan i. Amen. Molo adong dope na ragu-ragu, ba boi do mangkatai hita dung kebaktian on. Alai au, pos situtu do rohangku disi. Na sude do hita partohap boanon ni Tuhan i tu surgo i, tu inganan hasonangan i. Alai di bagasan partingkian on mansai ringkot, mansai arga, mansai dibutuhkan dopena kehadiranta membawa kebaikan Allah bagi semua. Songon tema di tahun oikumene inklusif, menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Alani i, di bagasan na sataon bolon on, diajari, dipersiapkan, diarahkan do asa anggiat sude ruas ni HKBP, sude parhalado ni HKBP, sude naposo ni Debata di tonga-tonga ni hurianta HKBP, asa berperan aktif menghadirkan kebaikan Allah. I ma marhite holong. Holong. Patuduhon holong tu sude jolma. Ndang holan anggota keluarga. Ndang holan na jonok tu iba. Ndang holan jolma na patut haholongan. Alai sude halak gari na targoar musu pe inna ingkon haholongan. Jala i do na gabe sintuhu ni jamita on. I do na gabe sintuhu ni pesan di tahun oikumene inklusif. I do sada sintuhu ni jamita di dolok. Jamita di dolok. Ai sian jamita ni Tuhan Jesus do turpuk on. Tona ni Tuhan Jesus do di jolo, di dolok. Jamita na tarbarita, na marisihon ajaran pokok Jesus. Jadi tu angka dongan na sihol rohana laho mamboto aha do ajaran inti ni Tuhan Jesus, dijaha ma jamita di dolok na tarsurat di Mateus bindu 5 sahat tu bindu 7 i. Hataridanna i ma holong. Jala holong na didok dison, i ma unconditional love, cinta kasih yang tanpa batas dan tanpa syarat. Songon na didok di Johannes 13 ayat 34. Aku memberikan perintah baru kepada kamu, supaya kamu saling mengasihi. Sama seperti Aku telah mengasihi kamu, demikianlah kamu harus saling mengasihi. Jala kasih na pinangke ni Tuhan Jesus dison, i ma agape. Holong na so marpambuat. Holong na tanpa syarat. Holong na rade mangkaholongi jolma na so mangkaholongi hita pe. Tongtong manangiangkon na paburuburu. I do na hinorhon ni Tuhan Jesus. Rade mangurupi halak na so umboto mandok mauliate. Molo mangurupi angka na burju na somal do i. Parjahat i pe diboto do mangurupi donganna parjahat. Alai anggo halak Kristen, siihuthon Kristus, i do keunikanna, rade ibana mangurupi halak na so umboto mandok mauliate. Ulaon na maol do on. Maol situtu. Molo sian hajolmaon, tung na maol situtu do on. Ise ma na tuk mangulahon i? Jarang do. Alai adong do. Adong do jolma na tuk mangulahon i, alai jarang. Jarang do naung mangulahon i, alai adong do. Mardonganhon Tuhan i, tarbahensa do mangulahon i, nang pe maol situtu. Hira na masuk lubang jarum. Sangat sulit, nampaknya impossible. Alai mardonganhon Tuhan i, boi do. Molo angka na masa na di portibi on, na somal-somal i do. Di halak Jahudi pe na somal-somal i do. Anggo na ummura sasintongna tangkupon, songon uhum ni halak Jahudi do. Mata ganti mata, gigi ganti gigi, nyawa ganti nyawa. Dan itu yang paling masuk akal. Dan itu yang paling bisa diterima oleh manusia. Taingot angka amang dohot inang. Sataon na salpu, tanggal 7 Oktober taon 2023, na ro pasukan Hamas yang kejam, yang keji, yang tidak berperikemanusiaan, menyerang Israel, membunuh, membabi buta, menyiksa mereka, melakukan hal yang paling buruk kepada anak-anak, kepada remaja, pemuda, kepada lansia. Songon dia do respon ni halak Jahudi? Nyawa ganti nyawa. Sahat tu tanggal 7 Oktober taon 2024. Di bulan on, di bulan na salpu, 7 Oktober, 1 tahun, sudah lebih 40.000 nyawa yang hilang. Lobi sian 40.000 halak dipamate nasida. Songon balos ni na mate 1.200 halak, halak Jahudi, tanggal 7 Oktober na salpu. Tutu situtu do nasida. Mata ganti mata, gigi ganti gigi, nyawa ganti nyawa, bahkan lebih dari nyawa mereka, mereka habisi sampai sekarang. Karena itu banyak orang yang berkata, apa yang dikatakan oleh Yesus ini tidak masuk akal. Itu gila. Pengajaran gila yang tidak bisa diterima oleh akal pikiran yang sehat. Padahal sesungguhnya itu yang paling masuk akal. Dan itulah yang bisa membawa perdamaian. Itulah yang bisa membawa rekonsiliasi. Molo hosom do balos ni hosom, fitnah lawan fitnah, kebencian lawan kebencian, tidak akan ada akhir dari lingkaran setan itu. Sampai kapan pun tidak akan ada. Martin Luther King Junior mengatakan, "Darkness cannot be chased out by darkness, and hate cannot be stopped by hate, but by love." Kegelapan tidak bisa dihapuskan dengan kegelapan, tapi dengan terang. Kebencian tidak bisa dimatikan, disingkirkan dengan kebencian, tetapi hanya dengan kasih. Holan holong do boi mangintopi hosom. Holan holong do boi mangintopi hosom. Alani i do marhite jamita di dolok diajarhon tu hita asa songon Ama na di banua ginjang i ma hamu. I do diajarhon Tuhan Jesus. Songon dia haroa Ama na di banua ginjang i? Didok, dison gombaranna i ma. Dia menurunkan hujan bagi orang yang benar dan orang yang tidak benar, dan memberikan sinar matahari bagi orang yang baik dan orang yang jahat. Tuhan memberikan kesempatan bagi semua orang untuk hidup, bertumbuh, bertransformasi, berubah, dan pada akhirnya menghadirkan kebaikan. Alani i, molo adong donganta na hurang burju, na hurang tigor, na hurang holong, na hurang tingkos pangalangkana, pardalanna, garipe na pardosa situtu, tung unang tarajumi na so anak ni Debata ibana. Na boi do parraron ni Tuhan i nongi mangulahon na denggan di tingkina. Alani i do didok Tuhan Jesus, tangiangkon hamu ma nasida. Yang bisa kita lakukan adalah berdoa, bukan menghakimi mereka dan mengatakan bahwa kau tidak layak dalam kerajaan Allah. Bukan. Yang bisa kita lakukan adalah mendoakan mereka dan tetap mengasihi mereka. Itulah Itulah yang membuat orang lain terkagum-kagum dengan kekristenan. Itulah yang membuat orang lain terkagum-kagum dengan Kristus. Pengajaran di bukit ini yang membuat Mahatma Gandhi terkagum-kagum dan menggambarkan itu seperti emas dan berlian yang paling berharga. Karena itu, sekalipun dia bukan orang Kristen, dia membaca Khotbah di Bukit. Dan dia mengatakan, "So precious." Demikian berharga. Pengajaran inilah harapan dunia. Tetapi dia kecewa karena apa? Karena dia lihat banyak orang Kristen tidak hidup sesuai dengan ajaran Yesus ini. Karena itu suatu saat Mahatma Gandhi mengatakan, "I like your Christ, but I don't like your Christians. Your Christians seem so unlike your Christ." Aku suka Kristusmu, tetapi aku tidak suka kamu orang Kristen. Kamu orang Kristen nampaknya bukan seperti Kristus. Jika demikian, itu bukan salah Kristus, tapi salah para pengikutnya. Para pengikutnya. Karena memang pada waktu itu, Mahatma Gandhi yang adalah bapak pembebasan India, bapak negara India, dulu waktu muda dia kuliah dan dia memulai karirnya sebagai seorang pengacara. Adong pengacara dison? Amang ketua. Oh, sekretaris panitia te. Jadi, molo Mahatma Gandhi pengacara do najolo i, ahli hukum do i. Waktu itu dia melihat di masa mudanya, di Afrika Selatan, orang-orang Kristen di sana adalah orang-orang yang sombong, angkuh, arogan, kasar, merasa diri hebat dan di atas orang lain, dan merekalah pelaku-pelaku apartheid yang mendiskriminasi orang-orang kulit hitam. Makanya dia katakan, "I don't like your Christians." Kamu orang-orang Kristen itu begitu memuakkan, begitu menjijikkan sikap kamu. Alai najolo do i di Afrika Selatan. Memang jahat situtu do angka halak Kristen kulit putih secara khusus na berkuasa hatiha i. Anggo saonari do, sura dibereng sude angka ruas ni huria HKBP Distrik 10 Medan Aceh on, ndang dohononna songon i. Dohononna ma, "I like your Christ and I like your Christians. Your Christians are seems so like Christ." Amin. Saya suka Kristusmu. Dan saya suka juga kamu orang-orang Kristen, karena kamu orang-orang Kristen, ruas ni HKBP, parhalado ni HKBP, angka naposo ni Debata di HKBP, hira Kristus. Wajahnya bersinar, matanya bersinar, perbuatannya bersinar. I do pamerenganku. Ndang huboto asing pamerenganmuna. Uji hamu jo, masiberengan jo hamu tu na di lobumuna. Bereng hamu jo. Ah, toho do ah. Suman do. Ya. Ah, molo hubereng abangkon Pandita Ramses Manurung, bah, hira na mereng Kristus do i rupani. Amang Doktor Janter. Amang Praeses Henry. Amang Darwin, Sekretaris Indra. Sude ma. Pandita Togar, dohot angka dongan, sude ketua. Hira na mamereng Kristus. Jadi gabe lam segan iba. Lam hormat. Boha ma na mamereng Kristus. Ndang gere be iba mamereng dongan. Alai sangap binereng ibana. Ai panean do ibana di harajaon ni Debata, di haluaon dohot di hangoluan na so ra suda. Molo di bahasa ni apostel Paulus didok saints do, saints. My Dear brothers and sisters, saints of Galatia, orang-orang kudus di Galatia, orang-orang kudus di Filipi, orang-orang kudus di Korintus. Angka na badia, angka na badia do hita. Na pinarbadiaan ni mudar ni Kristus. Jadi arga situtu. On do na jotjot ndang tasadari angka amang dohot inang. Alai on ma na dipaingot Martin Luther di masa reformasi dua ari na salpu. Toho ma 507 taon peringatan reformasi gereja, yaitu pada tanggal 31 Oktober tahun 1517. Toho 500 taon, 507 taon na salpu. Ketika Martin Luther menempelkan 95 dalil reformasi di pintu gereja Wittenberg di Jerman, itulah yang menjadi awal mula gerakan reformasi gereja di seluruh dunia. Mengingatkan kita orang-orang Kristen bahwa kita adalah orang-orang kudus yang dikuduskan oleh kasih karunia Allah. Alani i, ingkon sangap do berengonta donganta. Ingkon uli berengonta donganta. Jala ingkon rade hita pararon ni Debata pasauthon hasintongan i. Marsangap ma goar ni Debata di tongatonga ni distrik on naung diparar Tuhan i ganup halak, setiap orang, mulai sian na metmet sahat ro di na matua, laho menyaksikan kebaikan Allah yang tidak terukur itu, yang tidak terhitung itu. Torushon hamu ma angka amang dohot inang. Tatorushon ma. Godang na boi patupaon ni distrik on. Semakin bersemangatlah dan bersyukurlah bahwa saudara dipakai oleh Tuhan, gogomi dipake Tuhan i, hepengmi dipake Tuhan i, tingkimi dipake Tuhan i, talentami dipake Tuhan i. Bersyukurlah. Jala lam paido ma tu Tuhan i, asa lam diparar tu angka tingki na naeng ro on. Mandok mauliate ma hita tu Tuhan i. Dengan keberadaan dan apa yang saudara miliki, berikan yang terbaik. Na paduahon, patuduhon ma dirim na ummuli, na dumenggan. Be the best version of yourself. Di angka tingki naung salpu, adong do hubaen sada video motivasi dengan ajakan, be the best version of yourself. Jadilah versi terbaik dari dirimu. Versi terbaik dari dirimu bukan berarti lebih baik dari orang lain. Kita tidak perlu membanding-bandingkan diri dengan orang lain, tapi bandingkanlah dirimu dengan dirimu sendiri yang kemarin, yang minggu lalu, yang bulan lalu. Hari ini saya lebih baik dari kemarin, dan besok saya akan lebih baik lagi. Artinya banyak yang harus saya perbaiki supaya tampil menjadi pribadi yang terbaik, yang penuh kasih, yang rendah hati, yang murah hati, yang penyabar, yang tabah, yang perseverance setiap hari, di setiap waktu. Dan yang terakhir, dan inilah ajakan saya kepada kita semua, siap sedialah melayani. Marhobas sian nasa roha. Presiden LWF sian Afrika, sian Tanzania, margoar Josiah Kibira, mandok, setiap orang memiliki sesuatu untuk dipersembahkan. Saya tidak mengatakan dan menanyakan berapa yang saudara miliki, apa talenta yang saudara miliki, apa pengetahuan saudara. Tetapi yang pasti saudara memiliki sesuatu untuk dipersembahkan, dan itu sangat berharga di mata Tuhan dan di gereja-Nya. Amin. Pangke ma i, parar ma i. Rade ma hamuna mangulahon na terbaik, marhobas sian nasa roha. I do sada judul di buku na hugurithon hami, mengajak setiap orang tanpa terkecuali. Alana angka amang dohot inang, molo sian na saroha do hita mangulahon, uli do i. Pasti do uli nang i. Huparrohahon angka inanami na marhobas dohot angka amanami pe tahe. Tingki paradehon kopi pe na, ba sian jiwana paradehon kopi i. Las rohana. Panitia bekerja keras nasida. Manomunomu tamu pe na sian na sarohana, igor tabo pangkilalaan ni tamu i. Holan dung pajumpang. Las rohana. Marsijalangan pe ingkon songon i do, angka amang dohot inang. Molo marsijalangan hita sian na saroha, igor hangat do perasaan ni jolma. Alai molo asal marsijalangan do, olo do gabe hansit roha ni jolma. Dijalang donganna, bohina pe ndang ibereng. Mampar manang na tu dia. Itu bikin sakit hati. I do. Alai molo marsijalangan iba, songon nangkaningan igor marsijalangan dohot amang Doktor Janter, beh, igor penuh, ya, perhatianna pe na pamerengan tu iba, beh, arga ni aha pe dibereng amang on ninna roha kan. Songon i do. Ganup na marsijalangan hita tu jolma, ingkon arga. Unang asal dais molo marsijalangan. Ingkon agak, alai unang magomos suda, so gabe hansitan kan. Jala ingkon dibereng simalolongna i, unang mampar. Gor terasa do i. Dung i saotik tersenyum. Iya. Unang murhing bohi ate. Alai unang margak-argak, Michael hu pe na mangalesengi do ninna do i rupani kan. Tar aha ma rupani, songon on ma boti. Tabo ma. Itu akan membawa kehangatan. Jadi kita bisa menyebarkan kebaikan, melakukan kebaikan, mendatangkan kebaikan dengan hal-hal yang sederhana. Dan setiap orang akan Tuhan pakai di Distrik 10 Medan Aceh ini untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan yang menakjubkan. Amin. Amin. Martangiang ma hita. Hupuji, hupasangap hami goarmu na badia.